namaki ano ba nuni vinaka vikimni nandau nana makitiko mai en kena ndaurungodi na serikali namaki dona kena udingo marau tiko mai vekadao en mataka ni koa kona luvengo tiko nga Dawui ni didi dere au rongoda sau wakilangi na nomo koro ini wuko luvengo e Sarawati. Tangi woli na elongo ni unanumi ko tuyani ni ko sala ki dawui sau sara mai walangi. Na numalesu na ngauna au ringudi ko kena. Awa yala nde vetinamo e na nongundina. Ne kera ongai mai sota tu ni o sengai wula lima ni wawali ni tamamo nrau dhakitaki mai kena. Au dingomi tinamo luvengo e na wukumunga. Ni ko i soli mbula ni kalau e na ka au kila. Ke una levei kombeka e na sauti au ne Canada. Au maraundina me wakati iko mo luvengo nga. Doa diwa ono mata ni singa wau sadila. Walni mbula levo e suwa me urongoti iko kena. Tangidi au na tinamo ni reida tuna nongundina. Sa iko na nongu iau tali au nandau musita. Wawale sambudini e mai wuni nonda tiko e awawala. Mai veira na we kandaro ni ndaru a we kawata. Me wakanyo tabo lengundina isa tina inongu yada. Sandina ni ndau lavi waleka ngana mbuka e wanga. Na mubuli luvengo au ngaraba e na yalo mbole. Au soli sele kena me waka endona tamani ngone. Au ngumia na imbole ramboto veitalia na kadambote. No mubuli ngaluvengo me na kua ni maitini ndole. Ware umbi ne tinamo au samai waganrukai. Wa kawale ni tu nandina levo ke na nongo kawai. Nongo kabina kakede e longo rosabotai. Sewa ni saduru takoso na wunida me veroai. Tinikadiwa na embaki nimbera ni to mai vei talatala. Wuli torodake mo sabuka mbaleta nonda wasa. New Zealandi na wanua na mubuli molaki tomana. Indai e na nisibeba au reida na kena wagawoto kana. Maramana tinamo e na nona ngande ani veiko. Nona vere wuni sengasara ni umbokinda watiko. Rosai wandua ono na embaki ni nona lakisiko. Ni mbada ni tamamundina. Tilomiko ya na kena viko. Seo deili e maikila mendau na laki veso taribata. No mulako ngā wagawuli luvengo e wuni nongu sasanga. Nana maki mai o karua no mubuli me tauda navuana. Na kitalo o tinamo me rau tomboika e wanua mamada. Gira unganreba me urongoda nando momunrao. Se dawa sara nrau sana numatu isa membaleti au. Nrau wakati au tunga me waka e tauritu na mbuni bao. Nui sadala ni sa warati e yani na dhangi ni veisao. Na mukoro i dere e wuni vei talano atungo. Ndina na i wosa e ndua na watu e seuta na lolo. Mata ni diwa sabueti kena mata ni singa sa dhambeno. E viti na koro yongori e kunikune e aloka nindilio. Sabu ka nangolulu e tumburi au na waga nanano. Isa na nungu ngangano sa sarasara na ika marabo. Ngauna dhaba mbeka luvengo mona talevi tamamo. Nyo sa laki tādoritu na lawuni ni tinamo. Nangu masu na luvengo no musinga vinaka me vunga. Gendau na numi au toka mai ni usamai tuta andua. Wakatamba ni uto ni tamamo wuni nongu mangusa. Kau sa wota mati tu veiko na luvengo monombula. Isa watingo au lubudi e nomu i wagarau wagaloloma. Nungu iau tale ko kauta wakaetali na wani loka. Veitalia sarana iau ni wanua nrauna laki adhawa. Ki utongu e na ndaunde tunga na nomun rau i wata. Lalama e wukataka na kadhao ndela ni o wula. Niko kaliraki tani na luvengo mai na nongo wura. Isa na elongo e salala ni kena i wagandei e sakarusa. Ko na luvengo tiko nga e adhawa ni si na ka wula. Ia wekam ni na ndo wada tiko mai e na nondaru i wasa ni ngauna ni a wakatawa na mataka vinaka ni kua wakadir lolomandina. Na itala noia wanu ni vinaka levu sar talanga na leso ni vinaka e dingomi toka kena ya sa wanu ni vinaka na salnika kambura kena VTFM walana nomo serikali email takamai maria@vtfm.com.fj monit kena warumbo kana be mamani diwa rawani nanda rungoda na salnika kambura kena VTFM kangali rongoda tal tuani baga malua and a Facebook page